Hello everyone, and welcome again to the respiratory series. In this video, we will learn how to approach a patient with cough. Our case scenario is about a 37 years old man who presented to the outpatient clinic يعني الاستشاريات أو للعيادات مال الأطباء بشكل عام with cough of 3 months duration يعني صار له 3 أشهر. أوكي؟ زين هسه مبدئيا احنا الكف مالتنا يقسم إلى acute cough اللي هو لما duration مالته less than 4 weeks يعني أقل من شهر. أوكي هذا الacute. and we have the chronic cough اللي لما duration of cough is more than 8 weeks يعني أكثر من شهرين. اللي بين الشهر إلى الشهرين هذا نسميه بالسب acute cough. أوكي يعني 5 أسابيع 6 أسابيع هذا نسميه بالسب acute cough. هسه نجي شنو ممكن يسوي هيجي؟ شنو هي diagnostic framework for a patient with cough؟ هاي diagnostic framework أيضا راح نقسمها according to the anatomical location. راح نقسمها إلى ال head, ears, nose and throat أو بشكل عام راح نقول عليها ال upper airways or pulmonary causes or GI causes of cough or miscellaneous causes of cough. In the upper airway, one of the most common causes of acute cough هي ببساطة ال upper respiratory tract infection اللي عادة هي caused by viruses. أوكي يعني النشلة ببساطة. النشلة هي ال most common cause of acute cough. أوكي اللي نسميها بال common cold. And we have also the upper airway cough syndrome أو نسميها بال post nasal drip. الحقيقة هي عبارة عن syndrome تتكون من أكثر من entity. مثلا for example the chronic sinusitis. أوكي الجيوب الأنفية المزمنة أو allergic rhinitis. تمام. all of these patients will have mucus production وهذا الميوكس will deposited into their nasopharynx resulting in cough. فتلقى هذا المريض يكح. بس القحة مالته ذول اللي عندهم post nasal drip عادة chronic cough فهي واحدة من common causes of a chronic cough هاي post nasal dripping. a post viral cough اللي تصير هاي عادة after viral respiratory tract infection. يعني patient صار عنده viral respiratory tract infection for example influenza خلال الشتاء. ورا ما راحت هاي الانفلونزا يبدي يصير عنده كف ويستمر هذا الكف لمدة من الوقت. ممكن كم اسبوع ممكن شهر ممكن شهر ونص. اوكي هاي نسميها بالبوست فايرال كف واللي هي ايضا واحدة من common causes of acute cough. Also laryngeal carcinoma can cause cough. Regarding pulmonary causes يعني things in the lung that may cause cough include very importantly acute bronchitis واحدة من common causes of أكيد acute cough لأن هي من اسمها acute bronchitis acute inflammation in the bronchus. Also pneumonia ممكن تجي على شكل cough عادة productive cough associated with fever and chills. a cough variant أزمة اللي هي الأزمة تجي على شكل فقط cough من دون other classical symptoms of asthma like wheezing and dyspnea. هاي نسميها بالcough variant أزمة and this patient will present with a chronic cough. Also chronic bronchitis بالpatient اللي عندهم long standing smoking history راح يجي على شكل coughing more than 3 months per year for more than 2 years. هذا هو definition of chronic bronchitis. Also other causes include bronchiectasis, lung cancer, interstitial lung diseases and aspiration. All of these will present with a chronic cough. Non-pulmonary causes of cough include gastroesophageal reflux disease الGERD. الحقيقة هو one of the common causes of a chronic cough. And miscellaneous causes include ACE inhibitor side effect, a very important also cause of cough بالpatient اللي ياخذون ACE inhibitor due to excessive bradykinin and also heart failure. Upper respiratory tract infection اللي هي common cold, the post-viral cough, acute bronchitis and pneumonia, all of these are the common causes of acute cough. While the post-nasal drip أو upper airway cough syndrome, the chronic bronchitis, cough variant asthma, and GERD and ACE inhibitor side effect, all of these are the common causes of a chronic cough. If a patient presents with cough, how to initially evaluate him؟ مثل ما شفنا مثلا هذا البيشنت مالتنا اللي عمره 37 سنة وعنده صار له 3 أشهر
عنده كف، عنده قحة. شلون تاخذ من عنده هيستوري؟ شو تسوي بالاكزامينيشن وشو تدزه انفستيجيشنز؟ بالنسبة للهيستوري أول شيء لازم تسأل على الديوريشن اوف كف. This is very important. Any chief complaint لازم تسأل على الديوريشن مالتها. مثل ما شفنا انه الكوزز اوف acute كف هي different من الكوزز اوف chronic كف. تمام؟ The duration and also about the timing of كف. هل اكو وقت خلال اليوم يزيد بيه الكف؟ مثلا for example patient اللي عندهم chronic bronchitis عادة الكف مالتهم worse in the morning أول ما يقعدون الصبح. أوكي؟ Also لازم نسأل هل هذا الكف مالتنا productive or non-productive؟ هل أكو وياه sputum أو لا؟ وإذا أكو وياه sputum شنو ال color of the sputum؟ شنو ال amount of the sputum؟ هل أكو دم ويا sputum؟ كل هاي الأمور لازم نسألها. You have to ask about the presence of other respiratory symptoms. هل أكو مثلا وياها for example hemoptysis؟ هل أكو وياها dyspnea؟ هل أكو وياها chest pain؟ يعني أكو other respiratory symptoms. أو هل أكو upper airway symptoms؟ مثلا البيشنت عنده hoarseness of voice، تغير الصوت مالته صار عنده بحة بالصوت، which is an upper airway symptom. لما أشوفها أفكر إنه المشكلة مالتي هي بالupper airway. You have to ask about constitutional symptoms. هل patient عنده fever، عنده weight loss, and it is also important to ask about heartburn خصوصا بالبيشنت اللي عندهم chronic cough because gastroesophageal reflux disease مثل ما شفنا هو واحدة من common causes of a chronic cough. You have to ask about the past medical history of any chronic lung diseases. هل مثلا هذا البيشنت عنده أزمة or any other lung disease أو هل البيشنت هذا immunosuppressed. You have to ask about history of smoking خصوصا بالإلدرلي لأنه smoking ممكن يؤدي إلى chronic bronchitis and chronic bronchitis هي واحدة من common causes of cough. And you have also to ask about drug history. ممكن إنه هذا البيشنت صار له فترة بادي على ACE inhibitor وصار أدى هذا الكف. فالكف هذا هو عبارة عن side effect لل ACE inhibitor. Okay. When examination you have to perform focus examination beginning with the vitals and do a focus physical examination to the pulmonary system. يعني على الأقل تسوي فد auscultation للchest. Examine the head, ears, nose and throat. أوكي تفحص النوز، تفحص ال oral cavity، الفارنكس. في بعض الأحيان حتى نحتاج إنه laryngoscope ونفحص اللارynx. أوكي. And perform cardiac exam مثل ما قلنا heart failure أيضا ممكن يؤدي إلى كف. أوكي. And investigations الحقيقة usually unhelpful إنه disinvestigation. بس مثلا for example الديز laboratory investigation إذا طلع مثلا عندك ليكوسايتوسيس ممكن تشك إنه هذا البيشنت نيمونيا خصوصا إذا الكف مالته ويا فيفر ويا chills and so on. أوكي. and also chest x-ray. زين إيش قد ناس أنت تعرف حاليا دا يقحون، حاليا عندهم قحة. أوكي. أنا متأكد إنه تعرف يعني كمية لا بأس بها من الناس اللي حاليا عندهم قحة خصوصا هسه شتاء. أوكي. هل كل بيشنت عنده قحة مسوي أشعة صدر؟ لا. أوكي. مو كل بيشنت عنده قحة نسوي له أشعة صدر. زين إذا شلون لعد؟ شلون نقرر من البيشنت اللي يحتاج له إلى أشعة صدر ومن البيشنت اللي ما يحتاج له؟ أوكي. So how to approach a patient with cough؟ يعني من البيشنت اللي هحتاج أسوي له أشعة صدر chest x-ray ومن المرضى اللي ما يحتاج. أولا هل الكف كرونيك؟ هل الكف صار له أكثر من شهرين أو لا؟ إذا القحة مال الشخص اللي تعرفه صار لها أكثر من شهرين فهذا البيشنت indicated إنه يسوي له chest x-ray. تمام؟ أو الكف مالته acute بس ويا الكف أكو red flag features present. أي واحدة من ذني red flag features اللي هي dyspnea يعني إذا عنده قحة وعنده خنقة، عنده hemoptysis، عنده chest pain، عنده weight loss. إذا البيشنت immunosuppressed okay taking immunosuppressive medications and the HIV for example. إذا البيشنت عنده significant smoking history صار له سنين يدخن. okay. إذا البيشنت elderly patient أو أكو ريسك إنه هذا البيشنت يصير عنده aspiration مثلا فد alcoholic patient. تمام. اللي ذولا يزيد الريسك اوف aspiration عندهم. إذا البيشنت عنده تكيبنيا أو هايبوكسيا لما أنت جيت حطيت له المونيتر مال SpO2 الأوكسيميتر. إذا جيت فحصته ولقيت مثلا for example crackles بالأوسكولتيشن يعني أكو abnormal lung exam. أيضا إذا البيشنت is in sepsis. In all of these patients أنت لازم تدز على chest x-ray إذا any red flag present. إذا البيشنت عنده chronic cough أو البيشنت عنده acute cough وياها أي وحدة من ذني الأمور هذول البيشنت indicated إنه يسوي لهم chest x-ray. الchest x-ray إذا طلعت abnormal
فخلص انت حسب الفايندنج اللي بالتشيست اكس راي راح تكمل الورك اب. تمام؟ يعني اذا طلع نيمونيا تكمل الورك اب مال نيمونيا. اوكي؟ طلع تيوبركلوسيس تكمل الورك اب مال تيوبركلوسيس. اذا التشيست اكس راي كانت نورمال اون unremarkable بذول البيشنت then work up other symptoms، مثل ما شفنا انه هذول البيشنت ممكن يكون عنده other symptoms، فسوي work up للديستنيا او للهيموبتسس او للويت لوس والى اخره. اوكي زين. اذا البيشنت ما عنده، يعني هو البيشنت مالته مو كرونيك كف، الكف مالته صار لها فتره بس هي مو كرونيك، اوكي، او انه الكف مالته acute كف وما عنده اي وحده من ذا red flag features، يعني كانت الجواب no to both of these questions. لا الكف مالته كرونيك ولا عنده ريد فلاجز لذني يعني الذني اللي محطوطات هنا، او انه البيشنت ادى واحده من ذني وسويت له تشيس اكس راي والتشيس اكس راي كانت نورمال، then بهاي الحاله a serious pathology in the lung is relatively unlikely. تمام؟ فتبدي حاليا تعالج الكف empirical treatment based on your clinical suspicion. يعني شنو؟ تيجي تحاول تعرف الكف مالته هذا most likely هو نتيجة شنو، وتعالج حسب your clinical suspicion. فمثلا for example خلينا نجي أول وحدة. إذا البيشنت مالته الكف صار له أقل من أسبوع و accompanied by other upper respiratory tract symptoms، يعني البيشنت عنده راينوريا، بيشنت عنده nasal congestion وياها كف، فهذا البيشنت most likely has a viral upper respiratory tract infection. خلاص هذا البيشنت supportive treatment مال viral upper respiratory tract infection ما يحتاج له علاج. إذا البيشنت duration مال كف مالته أقل من 3 أسابيع وما عنده other symptoms وياها، أوكي، بهاي الحالة يعني هو مجرد إنه عنده قحة وماكو وياها أي أعراض ثانية، زين، لا ديستنيا لا هيموبتسيس لا chest pain، ماكو عنده أي شيء ثاني. Probably this is a case of acute bronchitis. just symptomatic treatment للكف مالته ممكن بأغلب الأحيان حتى antibiotics ما يحتاج لأن هي عادة viral. في حالة أنه البيشنت مالته الكف acute، أوكي، and he is a smoker أو هو معروف أنه عنده chronic obstructive pulmonary disease وصاير حاليا عنده acute كف، فهذا البيشنت ممكن صاير عنده COPD exacerbation. واحنا عندنا فيديو عن ال COPD exacerbation نسولف بأنه ال treatment of COPD exacerbation is involving prednisolone اللي هو steroids bronchodilators و antibiotics. اوكي. if the cough is subacute cough يعني صار له مثل ما نقول شهر وشوية and قبل هاي الفترة قبل هذا الشهر صاير عنده هو فد upper respiratory tract symptoms اللي حاليا رايحة، يعني صارت عنده نشلة، صارت عنده مثل ما نقول فلاونزا، ورا الفلاونزا راحت الأعراض مالتها بقى بس القحة، فهذا البيشنت عنده post viral cough مثل ما قلنا، اوكي، وجاست supportive treatment. البيشنت اللي عنده chronic cough وتسويت له تشيس اكس راي وفت بهذا الباثوي وما لقيت شيء، اوكي، فعنده chronic cough وياها nasal congestion وياها راينوريا وياها sneezing، فهم ذول البيشنت اللي عندهم upper airway cuff syndrome او اللي مثل ما قلنا عندهم post nasal dripping، عندهم ميوكس بالنيزوفارنكس، وهذا الميوكس بالنيزوفارنكس ده يصير يعني شو اسمه ده يؤدي الى هذا الكافينج، اوكي. and الفكره هنا انه الكف مالتي كرونيك مو مثل البيشنت اللي يعني عنده نيزل كونجستشن راينوريا وسنيزنج والسيمبتومز مالتها صار له اقل من اسبوع، معناه هذا البيشنت هسه منشول. بس البيشنت اذا عنده كرونيك سيمبتومز وياها كرونيك كف فهذا عنده upper airway cuff syndrome. اذا البيشنت عنده كرونيك كف that is most prominent at night، هذا الكف مالته يعني بالليل يصير اكثر شيء، وايضا عنده symptoms انه عنده heart burn or regurgitation، ارتجاع بال يعني ارتجاع نسميها احنا جالي، او انه البيشنت يعاني من حرقه، اوكي، فخلاص هذا البيشنت most likely عنده gastroesophageal reflux disease. treat empirically for gastroesophageal reflux disease انطي PPI proton pump inhibitors، اوكي، وسوي له اللايف ستايل ادفايسز اللي ان شاء الله نشرحها ضمن الجاسترونترولوجي. اذا البيشنت عنده chronic cough with hoarseness اللي هي upper airway syndrome بالعفو upper airway symptom اللي هي الهورسنس البحة والصوت، فهذا البيشنت
سوي له ريفيرال بالإي إن تي أبو الأنف وأذن وحنجرة. أوكي، حتى باللارينجوسكوبي يشوف اللارينكس ما تأخذ بها مشكلة، لأن مثل ما قلنا this is a problem in the upper airway. إذا البيشنت عنده chronic cough dry non-productive يعني and this cough is triggered by exercise أو triggered by البرد cold temperature وياها ممكن عنده wheezing أو مرات ما عنده wheezing، فهذا البيشنت عادة عنده cough variant asthma. Okay, so treat empirically for this cough variant asthma with albuterol اللي هو short acting beta agonist and the steroid inhaler. Okay, إذا البيشنت عنده chronic cough he's a smoker، لما جيت فحصت لقيت diminished lung sounds و hyperresonance percussion note، this patient عنده عادة chronic bronchitis يعني chronic obstructive pulmonary disease، فتروح تدزه على pulmonary function test حتى تلقي هذا ال obstructive pattern. إذا البيشنت بادي AC inhibitor قبل فترة وحاليا عنده dry cough، فهذا البيشنت عادة الكاف ماته هو نتيجة استعمال AC inhibitor فبدله إلى angiotensin receptor blocker. أوكي، فالفكرة ببساطة إنه أنا أسوي exclusion لسيريس underlying pathology وراها أحاول إنه أعالج الكف empirically. أوكي، من دون ما يحتاج مرات أسوي confirmation للdiagnosis. empirically شنو اللي داشك بيه أعالج على أساسه، بس بالبداية لازم أسوي exclusion للسيريس causes. فأي patient عنده chronic cough أو patient عنده acute cough وعنده واحدة من ذني red flags أدز على chest x-ray to exclude any underlying serious pathology. إذا سويت exclusion أو أنه البيشنت هو يعني الكف مالته acute وما وياه high red flag features، فعادة هذا البيشنت ما عنده فد serious pathology وأحاول أعالج الكف مالته empirically.